Qırımlı Rustem Osmanovğa rus apishanesinde üç aftadan berli işkence eteler. Onı ceza izolâtorında tutalar, dömpüsley ve tehdit eteler. Bu aqta insan aqları boyunca temsilci Dmıtro Lubinets bildirdi. Qırım aq qorçalayıcı gruppasınıñ malümatlarına köre, Noman Çelebicihan adına batalyonında iştirak etkeni içün altı yılğa apishanege qapatılğan qırımlını Rusiyeniñ Ulyanovsk koloniyasında tutalar. Ombudsmen bütün dünyanı Rusiyeniñ arbiy cinayetlerine diqqat etmege çağırdı. Мовчання на такі випадки зараз це провокування апетитів агресора до вчинення нових злочинів. Зокрема, продовження тактики придушення духу незаконно ув'язнених цивільних і військовополонених. Закликаю світову спільноту звернути увагу на воєнні злочини росіян. Кожен винний за порушення має понести покарання. Rustem Osmanovnı 2022 senesi büyük cenk başlağanı vaqıt tuttılar. Herson vilâyetindeki Kalançakta yerleşken evinden onı 12 rus işğalci quvetçisi alıp ketti. Ölümnen tehdit etip, Osmanovnıñ ailesini yalan şaatlıq etmege mecbur ettiler. Rustemni qırımtatarlar batalyonında iştirak etkeninde qabaatladılar ve Aqmescitniñ apishanesine alıp kettiler. Mabüs apishaneden yazğan mektüplerinde ağır dömpüslevlerge ve elektriknen işkencege oğratılğanını tasdıqladı. 22 yaşındaki aqyarlı mabüs Andrey Yunikovnı ruhiy hastahanenen tehdit eteler. Rostov-na-Donuda ötkerilgen mahkemede qabaatlav tarafı mabüsniñ psihiatrik cedvelde turğanını bildirdi. Bu aqta Andreyniñ anası ögrenip şaştı. O, devlet ihanetinde qabaatlanğan oğlunıñ davasında imaye tarafında şaat olaraq buluna. ATR telekanalınıñ seyircileri içün malümatlarnen aq qorçalayıcı ve Yunikovlar ailesiniñ dostu Oleg Sofânik paylaştı. Мама вдруг узнает, что он на суде заявляет, что он стоит на учете в психоневрологическом диспансере. Хотя она говорит, он никогда на учете там не был. Они упираются, доказывают, что он все-таки на учете. Она говорит, я бы знала, что мой сын стоит на учете. Ну вот возможен вариант того, что они, что им не удастся обвинить его вот в терроризме и дать срок, потому что ну, дело явно рассыпается, а вот признают больным и отправить в психбольницу. Aq qorçalayıcı bildirgenine köre, rus basqı arabası Sovetler Birliginiñ işkence aletlerini qullana, çünki Andrey Yunikovğa qarşı esassızca tizilgen dava er bir mahkemede daa da çoq dağıla. Soñki mahkemede, on beşinci mayıs künü, mabusnıñ anası bildirgenine köre, oğlunı tutmaq içün operatsiyağa yalandan hadimlerni dail ettiler. Olar, sanki dersin, Andreyniñ küçük qardaşları nasıl yaşağanını teşkermek içün kelgen ediler. И один человек ходил, все время фотографировал комнаты, там сарай, у них частный дом. Было очень странно. Расспросы были какие-то обычные. В общем, непонятный был даже визит, когда они потом позвонили в комиссию по делам несовершеннолетних, все сказали, что мы вам вообще никого не присылали. В общем, мы не знаем, что это за люди были. То есть это были оперативники ФСБ, скорее всего, которые пришли, которые, в общем-то, готовили арест Андрея. Bundan soñra evni teşkergenlerinen FSB tintüvnen basıp kirdi. Olar Andreyni Aqyarda ruslarnıñ patlayıcı mağazını ve Donbass sakinleri içün açılğan insaniy yardım merkezini patlatmaq niyetinde qabaatladı. Kerçekte ise eki adres boyunca binalar terk etilgen. Sözde delillerni ise FSB yanında ketirdi. Когда проводили обыск, дети рассказывают, оперативники ФСБ, которые, в общем-то, занимались этим обыском, они вынесли из э, машины, вынесли рюкзак и занесли в комнату, и стали этот рюкзак фотографировать, в котором находились там бензин, э, вот эти горючие вещества, вот, на основании которых вот это вот обвинение строится, что он якобы готовил там подрыв склада горюче-смазочных материалов сахарной головки. Mabüsniñ qorantası FSBniñ taqdim etken sözde delillerniñ esassızlığını isbatlay. İşğalciler atta Andrey Yunükov adından yazılğan bir mesacnı işlep çıqarmağa tırıştı. Anda o sanki dersin ruslarnı öldürmege tehdit ete. Amma yayınlanğan skrinşotlar diger Andreyge ait olmağan operatsion sistemden alınğan. 2022 senesi yazda daa 20 yaşında olğan Andrey Yunikovnı Aqyarda FSB hadimleri tuttı. Onı terakt azırlağanında qabaatladılar. Oğlan açıq. Açıq bir şekilde rus cenkini tenqit ete ve Ukrainanı destekley edi. Tintüv vaqtında Ukraina ordusında cenkleşken dostunen yazışmaları tapıldı. O künden berli Yenikovğa çoq işkenceler yapıldı, atta elektrik aqımnen işkence etildi.